le tamale anu male anga pa ia ewa mani e pule whawhetai tele Mamatang ofi loa lofa sili sili ese Ia vi ia le atua le tamale alo male anga pa Whawhetai tele Whawhetai tele Wamatang ofi loa lofa sili sili ese Ole salamo walau sila fia Wa'au mai lea e momolia lona vi E se lau male tolu O le salamo atavita E fai tauina mai le mua e o Ya efa amanu atu ia Yehova O mea umafoi O i totonu ia te au Whaamanu atu ilona sua whapaia Loa ngai Ia e whaamanu atu ia Yehova Awa fo ine ingalo Se mea e tasio ana mea lofu O le whamangalo ina ua mi O le anga uma O le whaamalolo Malealo famuti vale no umana ole mali e ailo umana o ime alelei Uțăule alea, fa
Fabe Ole Aitu Ole Mali Ailo Umana Ifa Amangaloina Uangasala Ole Fa'afoina Alotaule Alea Fabe Ole Aitu Come bless the Lord, holy heavens of the Lord, who stand by night in the house of the Lord. Lift up your hands in a holy place. God bless the Lord. God bless the Lord. Fa'amanu ilali Otoana auna Leo Leo ole po Ima ota ole ali Sisia e olima Ia fio angapa ia Fa'amanu ilali Fa'amanu ilali Fa'amanu ilali Ojoana auna Leo Leo le po Ima ota ole ali Sisia e olima Ia fio angapa ia Fa'amanu ilali Fa'amanu ilali Come bless the Lord, holy servants of the Lord, to stand by night in the house of the Lord. Lift up your hands in the holy place. God bless the Lord. God bless the Lord. Famanu ya joy me umala vai fai manava. Tot tulie ifo
Alalanga I lovi inga elea no whamanu o elea tua sili sili e se vi ia o ele tamao le whamamau. Hallelujah, hallelujah. Le tai au fou, le tai au manino, ma le tai au mata ngofie. Mata umawa ilo lofa malau wanga le le. Mata ia ile po, le malulu le po, le ngata fo ilele le ia, fo ingata ufanga. Mwenga o lau whana, wai mata uti whaftai ile lofa tu noa o lau fio. Ma le mana telo le toto le tamai maa moe o 𝐓𝐔𝐔𝐓𝐔 na ufi mai ai I matou. Manu malo ai pea lele se ia o mai le nei tae au fo. Ia fo I le vi inga le whamanu ma le whane tanga I atu o I le nei tae au. Tama ia lau fio wala au ona o lau sabali nei tae au. Hallelujah, fia se mamao e awina atu ia le nei tae au. Wala au I le mana whaiva venga o lau fio. Pa iatu, pa iane, pa ifo, pa imai. Mātou talo fo I lau whau unga, ina ia ilunga o lau whanau. Ina ia mātou wawa aipe iau whamanu ianga le mawai le nei tae au. Ianga le lei mai lau fio, tatou ma oe, e ala ia 𝐓𝐔𝐔𝐓𝐔 bala awai. Amen, amen, amen. Ia le tua, whatalo whatu I lausunga le, whatonu le, Global Kingdom TV, I lausunga Mikaele Precha, ia le li, malwhatua ia Sarah le ta ea fau, ia le li, Hallelujah, ia ileanga le o le atua, ia, whaftaite te mail soifua, matata wola, ia whatalo whatua I le tō fine ia ngalo se misi se peti. Hallelujah, teine papakura ia malo po alu so whaiva po amai oil nei tai au vi ia leli. Talofa salmasina Henley tai o karai stete malo soifua lange mama le soifua mataf leanga le o leli. Tatou maua I whamanu ianga le atua nei tae a fau. Ia vi ia lava le li. Patalo watulo ainga mai le Word of New Life. Hallelujah. Mai Samoa. Ia mani usila nei. Alawa lau sunga le. Taitai lumana I matautia malwhalatua ia senati. Vi ia le li. Praise God. Vi ia le li. Ala fai foi tiu te fai mga aluenga e masani ai ia whamanu ia atu le atua. Ale mo le malosi malana whamalolonga ia e foi ai pia I le atua le vi inga. Hallelujah. Ia uinga angei o le atunu. E usua ia e whalonga tu ai pia ma ati maini malulu ia masani ia sala handli ma Mikaele. Ia mautou, ia ele mwhai antu ua le tatou whamanu, le ola ma le malosi a wina mai le tatou atua. Ia mo I tatou I lea taimi ma lea taimi whatalo watu Sara o a mai le aingai. Hallelujah. I ka rai stete. Ia manu ia o whai walo whiri mai le nei tae au. Whamanu ia atu le atua. Angale le ia atu le atua I fofuanga le nei tae au vi ia le li. Praise God. Hallelujah. Mana pete I joe tātu pesele joe 𝐓𝐔𝐔𝐓𝐔 ai le. Ia le leo le ia le leo le tātou tama whailaunga a. Ia, matau lea vo la sonea la tō tātou pōkalame ai mainu a. Amon la sunga preta e. Ke la mata unu atu I stemio le ulik. Wata tau pokalame tau langa fiafi vi ia le li. Anga leile li ma. Wala watu sota yatu pe afa ye. anga yatu stemi vi ia le li. Ai malole.
talo. Whaftai fo I talo talonga I lea tafa ma nei tū o le kerope. Hallelujah. Ia mantua ma I tatou au onanga. Excuse me. Yeah. O winga now le tunu. Excuse me. God set my people free and let them go. God set my people free and let them go. God set my people free and let them go to the promised land. God set my people free and let them go. God set my people free and let them go. God set my people free and let them go into the promised land. It's a lie to a fast lot alone and to la to yo. It's a lie to a fast lot alone and to la to yo. It's a lie to a fast lot alone and to la to yo. Ilenu for in a man. It's a lie to a fast lot alone and to la to yo. It's a lie to a fast lot alone and to la to yo. It's a lie to a fast lot alone and to la to yo. Ilenu for in a mind. Hiya, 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 leave Jesus, I am. Hiya, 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 leave Jesus, I am. Hiya, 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 leave Jesus, I am. Hiya, hiya. Hiya, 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 leave Jesus, hiya. Mawa lunga, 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 lunga. Mawa lunga, sitia Yesu ilunga. Mawa lunga, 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 lunga. Mawa lunga, sitia Yesu ilunga. Whoa. Hallelujah. Lift Jesus higher up. Ile leita yao. Yes, yao sitia le atua. Lo tato watua ilunga. Hallelujah. Mawalunga, mawalunga. Mawalunga sitia le atua ilunga. Praise God. Hallelujah. Ya fatalo fatu ile leita yao. Hallelujah. Ile praise God. Ile ia tato wainga ilungo penga tafailangi. Ia fatalo fatu wa sunga ile taita ilmai fatafe a. Praise God. Usut kama. Epe ika marikama roa ia upese a. Niloa pole aso pole afiafio las fareile. Ia anga ia tuel tato siti. Ia e faala wiloa koe kako siti fou lela anga e turas fraile. Ia na tu ua ile o lau whanua o New Zealand. Ia o te loa o lea le mawhaina pu ea sesi pe whasalawina sesi unei siti. Nga e whaisina anga ngata siti lea. Ia vi ia lea tua. Ia ile anga lei tato tu e po kalame foi ole ai mainu. Praise God. Morning sila nei. Hallelujah tu e po kalame ole ai mainu. Ni ia le atua ile poles for ile pe ata ita atu soi fua male ola.
e anga ia tu le se fulu e tau ile se fulu lua pe anga ia tua ina o woso ile vaalele ia haleluia ma o fola watu le isio mato watu no o Samoa ia o aila o fia faisana por kalame ile itu aso ia o jeilo o le ata o fia la por kalame haleluia ia por fon tal fo ia asera ma haleluia malakamale o antamale o tupai solo vi ia le atua o jeilo la ata o fia na me uma ile pole as for ile se ia o lava ina o woso ile tabale o teanga ia tua ile malai valele hallelujah ai so se ni praise God ni mori manao ia mori manao mai ile apo praise God ia fa talo fa tu mo si tato ainga ia ile ngale manuia la wanga ia tu 𝐓𝐔𝐔𝐔 ilungo penga o ilungo le ala 𝐹𝐿𝐿 le ala le mano le toto to mai mamo 𝐓𝐔𝐔𝐔 ia le li praise God la fa tato fa mano si nei taiao ia le li ana leile atua mo oi na I fai upu ia e tia mai le fai mal tusi le lua tusi kalatia mta upu e lua haleluia ya uma ya na toi fa toi tata tu foi lea ole ia nga o tato upona fa mama las freile ia ole a fia tuai suliveta lua praise God ia ele ngata fo ilea to fa longolongo fo ia i le leo to ina ia le tua ia o ia te roa mai le tala le atus pa ia mata pule ai e lua o kalatia on foi pesulu valu a wape a fai o te toe atia e imea na o le petia o te faali tino au o le soli tula fono au suluiva o au na o woti la le tula fono e ala i le tula fono ina ia o wola i la le atua luas fulu o fasata roina fatasi ma ua makeriso o te leto e ola au a keriso o ola i totonu i ate au o le ola foi o te ola ai nei i le tino o te ola ai lama i le fatuatua i le alo le atua o le nalo famai i ate au ma foa ina mai o ia e ia mo au lua su martasi o te le fa le au nga ina le alofa tu noa o le atua awa ana o mai le ami o tonu e ala i le tula fono po ua maliu e a keriso ole tawa ia le ali yo se fe au le tau moli ni praise God hallelujah hallelujah praise God bia le li nei tau nga tau le fatalo fa upenga te failangi I so stafa e mai moa mai ai ia le li ia ile anga le mal pa ia le atua mo oe fa manu ya tu le atua ile nei tau praise God hallelujah ya mai fongi isu atu lo ia le nei tau ia ele mafaina tu ua le anga le leisi e soltato matai o langi ia fatalo vat foi tu sivi pe uma le ka lo fa nga le va ya le ke le vai mafike lu lo langa le ka o fila au e mo mai ia via le tua a wape a fai sfulmalvalu a wape a fai o te toe atiae praise God I mea na o le petia o te faali tino au o le soli tula fono au mana ia tala noa le apostolo
O upole apostolo na tala noa I Kalatia. Ma whaamalosia I tai o le ekalesia. O la utala le whaile matou ekalesia. O leo te o atua o tau le upole atua. Ia ma o whai atu fo I pe a whai tau te se. A wai a kuala o la whapio pi o ka ngaka maola fisese ka. Ia ele se meu te tu ua I le whai atu I le ekalesia. A kou iloa fo ila kou ke iloa mai se mea ia te au. Le tau tama. Ia tau whapea mai le tama. E se almele kaukalai. E se le mea le e ke olai. Aua e te tau fia lou 𝐓𝐔𝐔𝐔 atu le tangata. E te le o whatonua. Aia e apoa I atu. Pei o la Paulo ia Timoteo. Ia e ai o I atu I le tangata. O se ai o inga la le apo o se tuumumusu a Paulo ia Peteru. Hallelujah. Praise God. Ua a ngai mai Paulo ile no Antioka. Ia le ua ma empana pa matito to sa pena ngā lue ngā le atua. Ai vai atu o le anga I mai ia. O le anga I mai ia. Ia Peteru ma le U쏘ʟᴇsɪ mai ma. Ma Peteru. Ona whaatonu atu lea. Tusa o le apo inga lea Paulo ia Peteru e. Fa mai Yesu ia te o te atia ela ue kalesia I lunga le papa. Oi le papa o oe. O oe Simona. Aleluia. E atali I o Iona. O oe na fetala ia Yesu e atia e aila na e kalesia. Ia fata lo fatu I se o to lua le wo va atu emo mailo na ata ilunga ta lo fahana. Ia o amai o lua ma se auta mai le aonga. Ia fa manuia atu le atua mo o lua vi eleli. Praise God. Oh, praise God. Ta lo fa Jakopo. Ia vi eleli. Ana Jakopo aniva saufoi. Vi eleli. Praise God. Ia ona whai atu leo. E le tasi na tua I ki o le malo le atua ngā o oe. Ngā o oe Peteru wa e se le mana I o lo tango 𝐓𝐶𝐶 le whaifi au. Ai au e teu ma whale le whaifi au. O le whi au nā le tau mori. A whai o te toe ati ae. Mea na o le petia. Ona o le suafa o Yesu keriso. Wa o whaali a o le tangata soli tula fono. Mea uman tatou tapea I lalo. Na tatou titina ina I lalo. Na soli o tatou vai. Ina ua tatou talia keriso. Toto lima le afi ile nei tai au. Molo a inga whaalongolongo inunga o penga te whailangi aniva saufoi. Malo o a maile a inga I. E perona. Ia malo mafuta talo vi ia leli malo foi fasoa. Praise God. Ole la te fia tala noa ile failo ia tu a iloa semea. Hallelujah. Hallelujah. Fale tonu wai chamao le ainga. A wole tu uala utau tala. La ueva ia tu o mea le anga ile ainga. Ala te tu uala utau tala. Ai te le tautala tina. E ofo ia te oel tama. Wa aile mea la e tauna na e tala noa. 𝐓𝐶𝐶𝐶 fo ia tina. I ia le li. Ai au e te tu faua. Praise God. O tau fo il whanau. Au tau wa ai e misa so o tau matua. Tau whaile iai. Ai. Tuale anga telele fataita inga tina tama. Praise God. Ape au tato wol whaolotanga wa tuule lua tau wai fusu. Tuaya ia le te upua inga fo ia ia tala noa. Ia, kulaia. Ai le o tau wai fusu a o isi matua. E makuaka wai fusu a.
O mea nā tātou le petia i le suafa o Iesu Keriso. O tātou vai ngā ia o le fuā. O tātou vai ngā ia. Ia whaftai lava e tō wanga le lei, whaftai tarutalonga. Aleluia, ma me uma o loo. Ia whamanui atu le atua. Tai lava i le arise and shine. Whamanui atu le atua ia te outou. Tātou a inga mafuta foi. So staffa, karai estete, Wellington, New Zealand, America, Hawaii, Australia, wherever around the world. So that you remember and you say a prayer for me. Thank you very much. Whaftaile a inga. I Samoa vi ia le atua. O lea o te ilunga le whasoa o le tutu lima le afi. A e loa se mea le lei e tauna whai. Na e tango lea e tautala. Po le whai whiau. Tango e maua so te mina e tautama. E iai le mele o te whiatala no atu ai. Alleluia. Ai au e te tu ua le whai whiau. E alua i ar whai whiau. Ala iei me se lai whai le whai whiau. Lela wa vatua le tala lea. Alleluia. Praise God. O le tala ia Paulo ma Peteru. O Peteru o le tai lea o le ekalesia. The first leader of the early church. O le kai lea nga atofa Yesu o te tuu la u ekalesia o te atia e la u ekalesia i lunga o le papa. Ai vai le papa o Peteru. Aleluia. E lo Peteru la se papa. A o le anganga o le atua wa whaama ite. Mea le leia Peteru. Lea e tala noa mai e tuspa ia. E le o le papa o Peteru po fiu. Po stangata. A o le papa. O mea le leila e whaama ite mai e le anganga pa ia e te whaama losi ai. Mai loa mai ai. O le tangata finau. I ia le ali. A e loa la se mea. Hallelujah. O lo whaia. E lo a inga pe whaia le whaifi au. Wa le ea o atu auto le whaifi au. Ma la unga atu le whaifi au. Hallelujah. Tau fo ila na e lo whamai le whaifi au. Whaifi au. E se au tala na e se alau la unga. Pe e sipa e se lau la unga. Ma le mena e te soifu ai. Ia no ui loa lea o la se. Ina wa mai Peteru. Aleluia. Male au uso e asiasi mai ia Paulo. Ia ona whai lole ia io Paulo. Walongo mai i tala ia ala awale ia. Le mafua anga na o le upulea. Le whai pue sulvalu. Sulvalu. A wape a whai o te toe ati ae i mea na ou le petia. Wa ou whaali tino au o le soli tu la fono. O le tangata soli tu la fono. E vai wape o le ngai ngupia a waru ese male pia o ngalea o le talia o Iesu Keriso. Ele ai se meta o lo talia o Iesu Keriso alu koe. To e inu le pia. O le winga na wa e toi foi. Na e tale pea le pia inai masina. Ona o le suafa o Iesu Keriso. Ale wai koe anu a koe fafia fia lo wolanga i le pia. Ni ia le ali. Ele ea. Ua e ta ua la o le tangata soli tu la fono. O le tangata e whaalo tolo tolua. O le tangata masal salo. Tele oiloa po sao po le leile me te whaia. Bi ia le li. Mana ai whailo ia te oe. E sau Peteru ai whaatonu atu e Paulo. Peteru. E le kakau anga e whaia le mea le nga e whaia.
E o mai tangata mai a Iakopo lona winga o le ainga o Israel. Po le au whaolaina. E o mai la e te nofo i le fale. O la tau te a ai. Sa tau a ai ma tangata ese. O tangata le peritomeina. O kerisiano. Haleluia mainu ese. Ioi. O tangata ele peritomeina. Ioi. Alena eva ai atuloa. Wa mai le solo a tangata. E fatanga nofo ese. E fatanga tulo ilunga. E fatanga no ese matau e fai uta yele a ai mai kangaka anga sala. Alo? Ale uva ya kupekelu. Ole o mai kangaka wa ilo mai le lau ke ai kulo ilunga pekelu. Fakanga aru ese. A fai ola una uta inga le peteru. Ia li liu mai tangata ese. Ia talia Yesu. Alal me fa sapa i fa pe ala usa vai esa le manga ia. A o e Paulo Peteru. Ole tai lea, ole kalesia. O e valonga mai. O e valonga mai tutu lima ole afi. Ele mana o e te iloa se mea, le lei e te tauna e sea inga. Ma e apa iai. Ia ala e te le whaina e tautala. A whai o te toe ati ai, o anga upu i anga whai ai. A whai tātou toe whaia mea sa kako whaia. Sa kako whaia mua. Kako kale pēa le inga watania ke riso. Ia e o whai mea umanga kako ke soifua maolai. Mo le wha mawalunga. Ala e ke le wha mawalunga matalia ke riso. E te talia lo ke riso. Humble yourself, wha maulalo. Ma e foi mai ile ali. Ma le wha maoni. Aua le wha a felea. Aua le wha a fōlinga le wha inga o le talia o Yesu. Ale mana o ia o tātou soifua maola. Hallelujah, ma le mautinoa. Aua ne i o tātou wha a fōlinga ina se mea. O le manai o lau launga, manai o lau wha marosi. Ai kalangoa mai le skangaka, mai kalangoa mai ile feako whainga o le skangaka, o le makuale manga ia. Ai whaitau mai whaipasuluiva. A wā o au, na o woti la le tūla fono e ala, i le tūla fono, ina ia o wola i la le atua. Nga oki le kula fongo. So skangaka e ola le kula fongo. E kingo. La e ola le tino. Mo meo loku. Mo meo e kalesia. E le aini a mea whapea. E whaini tula fono le ku. O le kuai mai ile au whaipese. Nga whaasala lea. Me ngai ka o le kula fongo. Nga kuai mai a. Lima ka la. Lua kala, kolu kala, a o ingale kongia mai lau sala le vai aso ngei, ua koe whao popo aku, ia ua sfuru kala, ua e whalongo ngā le oki le mea ua o mai. A ele, iei se tula fono ia keriso, le anga o keriso Yesu, o ia o le tula fono a ia le atua, o le whaataunu wina o le fina ngalo o le atua. E ke alu lola ia keriso, ke le koe ola i sikula fongo. Hallelujah. Ke le koe ola i sikula fongo. Pesangi pia, pesangi ula, wa e iloa le mea ele kakau ma keriso. Ele kaua o au kuanga me sale ingu pia sa, awe vai kangaka faola ina. Mena ta wana tangata fafowina lona mafau malona roso. Wanga iloa le me ingosia ele kakau i luma o le atua. Ke le kaukako koe akia ea ia mea. Ele kaukoe soifua mo uola ia mea. Aya, tau tatou. Praise God, hallelujah. Le kova ai mai o mia kuala wa ke fongi a. Ia
Mea le sa uwa atulanga ele fa maoni tele o pisa iai. E whailoa poka la mea kamakunga, o leo ke la unga o kunga o la ua makamakaka. Ia la ngala ele whaimo o kengi a ngā o la e whaile la unga. A le la utova ai mai tatalo mai o ua luatu. Ia ua o ke alua ele o maumanga iuka mo walu whaima ila ula unga o ke alu e amela ufanga au whaima ila ula unga i vai mea. So se mea o ke alu e kurola o ka vale ula unga. Anga le ua uva ai atu whaamanuia mai le atua. Whaftai tele a tatalo. O lo paua le o lo uoso e kai Samoa. Ngā o le whaftai le atua. Ia, ona o se uatari ile na oa mai le whaingo. Io e peia Usoŋakari whai kau fasia. Io au ongo sa ia. Se io maua le lei mea lea. Ia whakoa uri liwa fo ilea fasi. Ai fasi pea ui. Ia ngakala ma ngā upu. Ia. A le la wo iloa. Ia whaftai lo loto ile atua. Whaftai tau te talo. Ma lo se voi. Hallelujah. A o iai tai mi muli. Ia mole a inga i New Zealand. Praise God. Vi ia le ali. Whaftai tele lava. Whaftai tele. Vi ia le atua. Whalongo mai la le mea lea. Whai poe loas folu. Ua whaasata roina whaatasi ma ua makeriso. O te leto e ola au. A o keriso o ola i to tonu i atea. O e kau vai merka ngā kale ola i kongu ia o e ola i akea. Ola i keriso. Ola i le ali. A e whalongo wa saula wika. Ola le atua i kongu i akea. Ia e lola e ola keriso i atea. Ua whaasata roina. Crucified together with Christ. Crucified with Christ. Whaasata roina whaatasi ma keriso. Olona winga wa o mai ate i tātou le winga o le hallelujah, praise God. Olo tātou ono sa i 𝐓𝐔𝐔𝐔. Hallelujah. O le mana onga ia wakua whasioti le tino. Ale oki le kingo. E ke peila o pekelu. Alu alu a pekelu. E whalonga mani men whai e pekelu. Wa a ai whaatasi matangata. E se laka kau. Langa o ia le wa. A waku iai le. Hallelujah. Alu le whale o Cornelio. Fa vaku iai le ola tanga wa kei la kakasa vale mai sole. A wei vale kalinga mai e Cornelio ni o kamaloa. O lao Cornelio tangata iutaia. E se o ngā ponga lale, o whaari ai le atua. E peye, wha makonu konu le alua Peteru. Ia lei Peteru al manga onga le ia kakou. O lea F쏘ᴜᴍᴜ matuspa ia. Ile au mainga o Peteru. Se ia o e Paulo. Ma ai e Paulo o le kangaka whako a mauange ia e leali. A Peteru na wheo a i mai maleali. Ai whako a maua Iesu, Paulo i le ala i tamaseko. Vi ia leali. O Peteru la iai ki o le mahalo le atua. Whapengat whaifi au o langa ke ua kulanga o le ekalesia. Au ale ngofu ai fua lau. Fēsoasoang yaku le whaifiau. Apapua yaku le whaifiau. Apapua i le skangaka o le ekalesia. A mio whaaparupe. E le on tangata vai whaapea i le langi. Tātou te le o whaamatonu i le langi. Tātou te le o mani o tātou fia le lei. Wan mea konga o lou sue luma keu luma whale. Whapea kangaka e kele lei. Hallelujah. Ai kele lei e kele alofa le kangaka. Ai vai le apostolo. O le mana onga le o Paulo. Ia taitai le kalesia. Maola fa taitai. Ia fa taitai ai. Be an example. Be a model. Paulo ia Timoteo. Ia whai oi mawha awa. Ko inga mea la le ka ole.
awane ino se tasi lo taulelea wa ingo ngai kangaka falonga lawe ino pe aola fapea le anga le lo po alu le langi pe o fiale kalesia aolo wala fapa yaina olo wala ono sai olo wala fai no atu ya fa manguia mai le atua bi leli praise God mana ia fai mafai a ufasata roina fatasi ma ua makeriso ai leo toeola ao keriso wa ola i tutonu ya tau hallelujah hallelujah glory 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 hallelujah o te tulai masamali tau atu lo suafa longo atu yo ainga e matau ti alo mana se ilo ai a uo wana o ele ala Yesu e ole fa o la tanga o te tula i masavali tau atu lo suafa longo atu yo ainga e matau ti alomana se ilo ai a uo wana o ele ala Yesu e ole fa o la tanga au mai sau oile mafutanga au mai sau oile mafutanga e fale anganga au mai sau tai mai se anganga ile mafutanga pele ototoe anisiolo au ainga o ila tona ele ifa olaina po oloutina po oloutama tai mai olona lima o mai au mai sau oile mafutanga au mai sau oile mafutanga e fale anganga au mai sau o tai mai se anganga ile mafutanga o soe te toe la pata i atu la tanga luenga au le moli mawatu tau atu Yesu i se anganga o fatala le ili umai lele anga mai lo alona sese au mai sau oile mafutanga au mai sau oile mafutanga e fale anganga au mai sau tai mai se anganga ile
mafuta mai sawo au mai sawo ile mafutanga au mai sawo ile mafutanga e fa'ale anganga au mai sawo tai mai se anganga ile mafutanga oi awar kau fase a le simele o le fai atu e fai mais fau tuanga fai fiau ai awar kau fase e man fai fiau ai awar kau fase e man fai fiau praise God. Wow. Glory, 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 glory. Hallelujah. Praise God. Vi ele. Ita imai a te au. So se me au te alu pe amo o. O e. Jo atula utaleni. Fa'aunga ina. O launga luenga. Lo wali ie ua o fianga lue. Lo uolanga fia fa'aunga ina mo oe. Oe. Oe ole fetu pupula. Sulungi ai lo uola ile po. O lili o le manu. Uasili lo manongi matango fie. Rosa o isarona. Fa'ali mai le matango fie o le atua. Olona la lelei. Watangia mai ai olona lofa. Wawa. Oe ole fetu pupula. Sulungi ai lo uola ile po. Tai mai. Tai mai a te au. So se me au te alu pe amo o. Oh, e tu atula utaleni. Fa'aunga ina mola unga luenga. Lo wali ie ua o fianga lue. Lo uolanga fia fa'aunga ina mo oe. Fa'aunga mo oe. Oe ole fetu pupula. Sulungi ai lo uola ile po. Tai mai a te au. So se me au te alu pe amo oe. E tu atu la utaleni. Fa'aunga ina mo la unga luenga. Lo wali ie ua o fianga lue. O uolanga fia fa'aunga ina mo oe. Fa'aunga mo oe. Oe ole fetu pupula. Sulungi ai lo uola ile
o mia susulu ia le matango fia o le atua mo i tātou. Haleluia, whatonu a Peteru na whatonu ai le auso, a whai o te toi atiae, a whai kako ke akia e al palau vale e ke kalia Yesu, e ke alu i se holi. Io a whai e te atiae ale wha warunga ale te no fumai mai whape mai, wa o talia Yesu, kako ke o i se holi le o langa lea. A whai e te le onu sai ma e le alofa, ma e wha pale i le istangata. Haleluia. O mea nan tatiti na ilalo. Nga kasolia yo kawae. Satani mana tonga fiti. Satani mana nga yoinga esese. Na tata le peina ile suafa o Yesu. Ai afaile na tate faola ile na ia manga ya lo wau. Ia nga le yatu le atua mo oe. Whamanuia le atua nei tai au tama whaftai. Haleluia. Whaftai nei tai au. Fuanga nei tai au matot whaftai lau upuanga i atu ilunga upenga tu whailangi. Mai mo whafonga au tangata. Ia ile anga le leo lau fio semana onga whafeilo ai. Mato wala aweleiso mato malosi a oianga anga pa ia wha malosi mai. Wha manatu mai na yo mato talepeina. Awane yo mato toe ati ai. Mea le anga sa mato wolai. Awa mato fato ilaloina ile suwafa o Yesu Keriso. Ia manu malo pe au tangata. Pe yona e fetalai e maua outou i puapuanga. Ai outou loto tele ua e manu malo Keriso. O lou manu malo matou te manu malo ai. Whamanuia u tangata. E ala ia Yesu Keriso ile nei tai au. Lunga o ala o lato wia, na i whanau ia o onga, ia iai lo wanga le leilo matou tama. Maaftanga fo ima o matou ainga i New Zealand nei, haleluia, anga le lei mai lau fio. Lunga o penga ta whailangi, whalau tele le anganga o lau fio mea uma. Ina ia i uatu mea uma tau lava o lau vi inga. Ona o lau suafa Yesu ile nei tai au. Amene, ma amene, ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Haya, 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 haya. Lift Jesus higher. Haya, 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 haya. Lift Jesus higher. Lower, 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 lower. Lower, lower, stop Satan, lower, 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 stop Satan, lower. Satani, o lalo le alofio mato vai suafa o Yesu. Pamonuia le tua yate o nei tai au. Amene, ma amene, ma amene.